Үтө күннен Павловскай модельный библиотека бары үләһеттәре, нәһилек агачылара, нәһилек педагогтары. Бу көннәргә биһиги тапталлак библиотека бут үс юбилейдәк датаны белетир. Ол курдук агар балаган терилибите үс сыла сельский библиотека терилибите хеттон сыла, онна нәһилек битигер модельный библиотека терилибите 10 сылы белетибит. Бу үс юбилейдәк датынан бу нәһилек жагылтатын атыттан библиотека бар үләһеттерин, бар олохтактары, бар агачылары, бу библиотека кыттыгастар жону баргытын икити кисинник агардырыбын көңүллә. Оннан этих Канада бу библиотека били нәһилек битигер хүрдә албак сүрүн оролу улар денетемете ток бар тарахнар битигер бардыгар активный кыттыны улар хүрдә албак үләне хамна күн бүгүн үтән алар. Оннан нәһилек битигер хүрдә албак сылына икенегеләр такканнар, манна бардыгыннан бу кинегеләр битен библиотека үләйттәре барытын сагылан бесәттән барытын таңан оңоран тааралар. Оннан мен бу библиотека үлетин олох хүрдәк үсүгәйнән оннан үрдүк багынан тынылы мете. Оннан бу нәһилек битигер библиотека җаватакы бу каден сох булактак, олегеннән бу олактак модельный библиотека нәһиленне барараңатын баратын кабан күн бүгүннән үрдәк үсүгәйдик тәрәннәктик үлелиләр. Өссө даганы эһеге үләгәт таарылак болдун, агачылар элби турдуннар, фондаңыз хаңы турдун, бары әтәңгә болун, доровой болун. Оннан өссө түгел өргәйдәк, үбилейдәк датынан ити истин агырда.